pram da, blwyddyn 7 wyth yn ddaw. Dwi'n gobeithio bod pawb ddim yn rhaid ddolig ar flwyddyn newydd. Heddi yma, dwi eisiau mynd drost. Be dwi'n licio gwneud o fatha home workout, wan bod ni mewn lockdown. So I gresu fyny, dwi eisiau gyrchwn off efo arms, arm circles. So syml, brillio allan, 90 degree, a troi y brillio ymlaen, ar y sgwydda. Da eisiau gwneud hyn am rhyw 10-20 eiliad. Hefyd, da eisiau gwneud y ffordd nôl hefyd. So bod ni'n gweithio'r ddau ffordd. So bod ni'n cnesu'r sgwydda fyny. Yn iawn. Iawn ta, yr ail warm-up dwi eisiau gwneud ydy jumping jacks. So, mae hwn yn gweithio, mae hwn yn cnesu y corff i gyd fyny. So, nhw'n ei gychwyn off yn y pwynt dechrau. A wedyn, mae'n bwysig pan da ni'n gwneud hyn, bod ni'n ymestyn y brillia mor fyny a da ni'n gallu. Ac hefyd yn ymestyn y coesau allan hefyd. Eto, da ni'n siarad hyn am ty 20 eiliad. Mae'n bwysig bod ni'n cresu reit fyny, especially os da chi'n gwneud y weithgaredd yma allan. Ceta, y trydydd warm-up dwi eisiau gwneud ydy leg swings. So mae hwn yn cnesu'r hips ar coesau fyny, sy'n ei gwyllio'n off efo'r coesau. Mae'n bwysig bod ni'n mynd o'r fyniad a'n ei gallu pan dyn ni'n gwneud hyn. Hefyd, da ni eisiau ffeindio rhywbeth i orwad ar tra dyn ni'n gwneud hyn. A nhw'n i'r coes arall hefyd. Eto, ta 10 i 20 rep bob coes. Wan, nhw'n i offan off ein warm-up efo side shuffles. So, mae'n bwysig pan da'n gwneud hyn bod ni mewn squatting position trwy gydol. So, cael y cam syth. Gweld allan y squat. Iawn ta. So, wan, da'n eisiau symud ymlaen at y prif workout. So, ar gyfer y weithgaredd yma, dwi eisiau gwneud rhywbeth dipyn bach o wahanol. Fel nath Mr Campbell efo'r wyddor corfforol, so bod ni jyst yn nid o'n hwylus, bod ni'n mixio o fyny dwi'n bach. So, ideally yn ddelfrydol ar gyfer y weithgaredd yma, da ni eisiau dau berson yn bresennol, so geith y person arall fod yn aelod teulu ar enghraifft, wan bod ni ar lockdown, ond dy ddim yn anenrhidiol, jyst mae'n helpu bod rhywun arall yna yn bresennol. So, fel da chi'n gweld, dwi yn yr ar gefn a dwi wedi gosod 3 corn. So, un corn yn y canol, un ar ochr 10, un ar ochr 8. Dwi'n mynd anenrhidio bod chi'n defnyddio corns. Gwch chi defnyddio unrhyw wrthrych, unrhyw object, da chi'n gallu ffidio. Ond mae'n helpu bod chi'n defnyddio rhywbeth lliw llechar, sef llechar. Ia, fel ni'n deud gyna, mae'n helpu bod ni'n cael person arall yn bresennol. So, gyda fi'r chwaer yma, mae'n helpu ar gyfer y weithgaredd yma. So, mae'n ei drwynt drwy'r weithgaredd efo Elin. A dyn, o'n i o fanna wedyn. So, yn syml, mae'r person ar yr ochr, sef Elin, mae'n mynd i weiddi symudiant allan. Gellid hwn fod yn squats, lunges, push-ups, rhywbeth really. Rhywbeth sy'n dod i'n meddwl hi. A dyn, unwaith mae'n gweiddi'r symudiant yna, dwi wedyn yn gyrredag i'r corn ar ochr dde, a dwi'n gwneud y symudiant yna tan mae'n dweud oce, neu go. Wedyn, dwi'n gyrredag i'r corn reit ar y draw,
dwi'n gwneud yr un peth eto, dwi'n gwneud y symudiant, tam ein ddeg o, a wedyn dwi'n gwneud y chwelyd at y corn yn y canol lle nath yn y gychwyn. So, Elin, os ydych chi'n licio cyfarwyddo I fama, please. Iawn, okay. Okay, squats. Pan da'n yn ei squats, mae'n bwysig bod yn mynd o ddwy lawr, di hyn ddim digon da, da'n eich mynd o ddwy lawr I gael y full benefit o'r squats. A hefyd, bod ni'n gwnebu syth ymlaen, cam syth. Okay. Iawn. A sprint yn ôl. So, efo'r weithgaredd yma, da ni'n cyfuno cardio, sef y sprintio, a back of resistance training, sef y squat yn yr enghraifft yma. Back ac yn y wynt. So, da ni'n dweud enghraifft arall o'n. So, Eli, when you're ready. Okay, go. Push-ups. Pan da'n gwneud y push-ups, da'n eisiau cam syth a da'n eisiau trwy'n all the way lawr. So bod yn ribs yn twtsiad y llawr. OK. A brechia, just shoulder width apart. OK. Iawn ta. So, unwaith bod un person yn neud o, dwi eisiau chi stopio wedyn efo'r person sy'n cyfarwyddo, so mae pawb yn cael cyfle i neud y weithgaredd yma. Sy'n argymell, bod chi'n dewis, tre dewis rhwng 5 a 8 symudiant yr un, so bod chi'n cael workout bach da. Diolch am wrando. Hi. Mae'r weithgaredd nesaf, dwi'n mynd i'n drost efo chi, mae'n rhywbeth dallai ddim necessarily yn mynd i'n neud yn ystod y pre-workout, ond mae'n rhywbeth dallai mynd i'n neud I gnesu fyny neu I gnesu lawr. So ar gyfer y wers, dwi'n newid gyflwyno, so ni'n defnyddio fo ar gyfer gnesu lawr. Felly, fel dach chi'n gweld, dwi yn yr argan, so mae'n bwysig ar gyfer y weithgaredd yma bod ni'n dewis rhywle sef dipyn o wagle ac os dallu mynd dipyn o redag a newydd cyfeiriad a falle. Mae rhywbeth dallu wneud yn barod, really, efo Mr Davies a Mr Campbell pan dallu'n cresu fyny cyn sesiwn. So yn syml, dwi'n ddefnyddio Elin fel enghraifft o athrawes ar gyfer hwn. A fi fydd y disgybl. So, yn syml, mae Elin ar gychwyn y wers, mae'n mynd I dewis, so mae'n mynd I dewis dau symudiant, gallu thwn fod yn rhywbeth rili, a wedyn mae'n mynd I gategoreiddio y symudiant efo'r rhif. So, yn enghraifft, fydd rhif un yn golygu hau nis, fydd rhif un yn golygu hau nis, a fydd rhif 2 yn golygu walking lunges. So, gyda'i 2 symudiant yn 2 rhif. Mae'n bwysig bod fel disgybl bod yn cymryd sylw pa mae'r athro'n cyfarwyddo y weithgaredd, neu, obviously, da chi'n mynd am hofio pa rhif sy'n gysylltiedig o pa symudiant. So, ia, yeah, so rhif 1, high knees, a rhif 2, walking lunges. So, wan mae Elin yn mynd I chwarae rôl o athrawes a da ni jyst yn mynd I quick demonstration o beth yw'n disgwyl chi'n gwneud. So, fel ni'n dweud gyna, ni'n siŵr bod gen I ddigon o wacle yma. Os mae'n ddigon o lentu, mae'n bosib mynd y tu fewn, ond dwi'n mynd o wacle y tu allan. Fwy o lei I symud ac I newid cyfeiriad o falle. Ok, barod? Barod. Rhif 2. Okay.
Rhif... Neu siŵr bod ni'n newydd cyfeiriad y dramol. Rhif 1. Okay. Rhif 1. Okay. Rhif 2. Pan dda ni'n walking lunges, dda eisiau ni'n siŵr bod ni'n mynd ar y coes all the way lawr, dda eisiau ni'n siŵr lawr. So bod ni'n cael y full benefit o'r lunge. OK. Iawn ta. So hwnna'n, fel ych chi'n gweld, mae'n eitha anodd, os da chi'n neud yn iawn. Os da ni eisiau, so yn enghraifft fan, os yna'r sesiwn, os da ni eich gwarae pel droed yn y brif sesiwn, dyn da ni eisiau warm-up fyny efo'r bel. So os da ni'n neud yr unwaith garedd, ond efo pel ffwbol, neu os da ni'n neud y rygbi, pel rygbi. Dwi'n gwybod bod chi'n ei dyn, eto, da chi'n ei dyn yn barod. So, sa'n ei ddyn y peth eto, ond bod ni'n ei symud at efo'r bel tro yma. So, os da rhif un yn golygu croif turn, a rhif dau yn golygu jugler bel. So, rhif un, croif turn newid cyfeiriad, a rhif dau ys a jugler. Dim fel a, ond... I get the point. Iawn ta. Elin? Hefyd, neu siwr defnydd o'r gwagle mewn situation gwers, obviously, sy'n yna fwy o bobl yn fwy o cyd disgyblion yn cymryd rhan, so mae'n siwr bod ni'n spread allan gymaint o ddyn ni'n gallu. OK, ta. OK, go. Rhif un. Mae'n bwysig bod ni'n defnyddio'r ddau goes, dim jyst un, so os da ni'n right footed, mae'n bwysig bod ni'n ymarfer coes gwyth hefyd. OK. Rhif 2. OK. Fel da chi'n golygu isio ymarfer o jiglo. Rhif 1. OK. Siom ta. So, mae'n eitha syml. Hefyd, swn i'n gymell bod chi'n defflu yn incorporatio hyn mewn warm-up. Mae eisiau ffordd a ddod i arfer o'r pêl. So, hefyd, pan da ni'n neud efo bob gweithgaredd, mae'n bwysig bod ni'n bod pawb yn cymryd y turns. So, bod pawb yn cael cyfle i ymarfer sgiliau gwahanol.